chef commissaire. Après les inondations, vraiment, c'était difficile, mais maintenant, réunion avec le ministre, mo sir e sertin ki'nn efektie enn tipe ki bann desizion lakaz, donk, nou dir, ou mem, li ase koute pou Lasanble Rezional, donk enn tipe, donk apre lareinion, ki va retonbe. Ekoute, zordi, apre ki nou finn fer enn zourne de vizit, hein, nou finn gagn rankont lematin, apre nou finn fer vizit pandan lazourne, e lavizit finn releye osi par mo koleg komiser de lagrikiltir, donk le minis finn prezan. Alor, azordi, nou fer enn miz an komin, ok, nou fer enn rezime de lavizit di minis, pardon, e nou finn get enn tipe bann posibilite nou kapav rekonstrir e repare e osi rekonsolid, hein, bann proze oubien striktir ki deza an plas. Donk, nou pre, nou Lasanble Rezional, nou finn fer bann survey e nou pe atann led di gouvernman santral. E nou profit lokazion osi pou get bann proze ki ongoing a Rodrig. E nou finn emet le swe, e avek le minis ki, par exanp, bann proze konsernan tou seki apel bann radie a Rodrig, ki ena enn kontinite, setadir ke nou ena deza de an santie, e nou krwar konpran osi ki pou ena de ki pe atann finansman pou fer, e nou pe swete ki lor 2, 3 an, nou pena okenn radie Rodrig, nou ena bann pon kot pou fasilit mouvman bann Rodrige oubien bann viziter an ka de gros pli. Donk, se inportan pou nou. E osi, nou finn get lezot bann infrastriktir ki finn andomaze, nou finn diskit lor la. E biensir, pandan plizier diskision lor finaliz le montan ki pou donn nou, pou nou kapav repare e osi konsolid bann proze ki ena avenir. Alor, mo'nn arive yer, kouma ou kone, donk nou travay samdi e dimans. Malgre yer ti konze piblik, e zordi dimans, nou finn travay. E la, nou fek zwenn pou nou met latet ansam, pou nou fer enn rezime de seki nou konstate. Mo bizin dir ki, avan mo vinn la, mo finn sort kot enn granmer 105 an, ki ti an difikilte, zot dir mwa, dan sa gros pli la. Erezman Bondie ki nanye pa'nn ariv li, me mo bizin dir ki enn granmer inpekab, hein, tou so lisidite la, mo'nn emerveye par li. Alor donk, mo espere so benediksion ava lor nou, ava lor Rodrig, e pou li permet nou kontign nou travay. Donk, mintnan, bann proze ki ankour, ki la NDU pe fer, nou'nn konstate, e premie proze ki mo'nn al gete, se dan Daris, e sef komiser apel sa Darling, mo krwar. Alor, nou'nn al gete, vremem ena enn ekroulman later laba, nou'nn fek donn instriksion konsiltan, e get posibilite ki manier kontrakter kapav fer enn retention wall dan sa travo ki pe fer la. E sa nou pou aplik li. Osi, la nou'nn al Baie Topaze, mo krwar. Se fencing ki mo'nn demande, parski kan nou pou fini fer sa basin, kan nou pou fini fer enn gro basin, pou bizin ena bann fencing pou ki bann zanfan pa dan sa drin la, ena enn gran drin. Donk, pou ki, parski se bann open drain, sa, se pa bann drin kouver. Donk, mo'nn demande ki nou met so fencing kouma bizin. Donk, le trwa proze de la NDU, enn finn gagn problem. E la, finn gagn problem dan lesans ki linondasion, sa semin, ki ti, semin tanporer ki ti fer, mo krwar Pistache sa, non? Ah, Baie Topaze. Baie Topaze mem. Donk, le semin finn ekroule, e la, le kontrakter pou pran dispozision. Donk la, linstriksion ki mo'nn done, se ki nou bizin respekte le kontra. Le kontra dir travo bizin termine oktob. Alor, bann kontrakter e konsiltan pou bien kooperatif, zot dakor ki zot pou gete ki manier pou fer pou ki le travo termine oktob de set ane-si. Nou ena de lot proze ki nou pe travay, la nou pou al dan bidze, nou pou al o Minister Finans pou demann le finansman, e nou pou anklans bann bidding process pou ki nou kapav fer sa de proze la. La, pou limedia, toutswit, mo finn demann Lasanble Rezional pou netway bann drin e desilting rivers, avoy nou konbien kas zot pou bizin pou ki mo kapav transfer larzan, NDU transfer, e koumans le netwayaz de drin e de desilting of rivers. Nou ena osi, donk, bann proze, kouma mo dir, Indian Grants, ki pou ena enn proze de 23,8 milion roupi. Donk, nou ni earmark plizoumwin, me mintnan Lasanble Rezional pou finaliz li, kot pou fer enn basin de retansion, nou pe finaliz li, e sa osi nou pou koumanse. Me lopital, pli prinsipalman, la nou finn demann konsiltan donn nou enn design, petet nou faz li, ki manier nou pou fer enn drin, pou ki delo, sirtou lopital, se servis esansiel. Donk, kouma mo dir, le konsta ki nou gete, le sef komiser finn donn mwa enn dokiman final. Mo brievman, anfin, yer mo donn mwa enn draft, zordi final. Mo trouv apepre 1 miliar 200 milion roupi ladan. Be, le dokiman, mo pou al o gouvernman, mo pou al kabine vandredi, mo pou al o Konsey de Minis, mo pou donn linformasion, mo pou soumet le rapor, e avan vandredi, mo pou diskit ar sekreter finansie pou nou gete, avan zot bidze, ki gouvernman, kantite lefor nou kapav fer. Parski pa bliye, mo dir touzour, dan sitiasion difisil ki e Rodrig e Moris pou prezant so bidze, dan sa sitiasion la, nou bizin gard sa touzour an tet. Me nou, mwa, mo pou fer, mwa e le gouvernman, nou pou fer le maximum dan sa sitiasion difisil de Rodrig la. Mersi.